Abang Po, Encang Cing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Gita, Gita. Apaan sih, Nyak? Manggil-manggil aja dari tadi. Bantuin beresin apa? Gak mau kan, Nyak. Ayo males banget. Males banget, dari tadi tiduran mulu. Nah, ayo minta duit dong, Nyak. Gak ada, ini aja kagak ada pembelinya. Ayo kan mau jalan-jalan, Nyak. Biar kayak orang-orang lain, mau ke mall. Ke mall mulu lu, mending ada duitnya. Ya kan ayo minta sama Nyak. Dah, ini gak ada duitnya. Assalamualaikum. Salah. Nyak, duit, Nyak. Gak ada duit, ini aja belum laku dagangan. Lah pelit amat. Udah. Duitnya mau dibawa kemana? Ayo, Gak ada lagi duitnya. Ayo. Ih. Seperti makan nasi yang dingin, janji datang tapi nggak datang, malam dingin bertambah dingin. Jangan janji kalau nggak sanggup datang kemari. Kopi tubuh tinggal ampasnya. Bang, maaf bang, jadi berisik ya? Hah? Kagak apa-apa, Neng. Suara enak banget, Neng. Ya kalau bang bisa aja sih, emang dari sononya udah kayak gini. Dari ujung pala sampai ujung kaki juga cakep. Ya elah. Ya elah, Neng. Bisa aja sih bang. Makin rajin dah, ayo kalau kerja begini caranya dah. Harus rajin. Suara siapa itu cakep banget ya? Apaan sih lo? Ini suara perempuan. Wah iya, cakep banget bang. Itu mah suara anak gua. Lah, nyonya. Duduk, nyonya. Suara anak nyonya? Iyalah. Lah, baru tahu ae. Punya anak? Buatnya. Punya lah, emang lu. Nah, ae emang belum punya pasangan. Lu ada Eci. Apa banget punya? Jember. Apaan sih? Duit ini. Mana sih lu? Ayo kan mau jalan-jalannya kayak anak orang-orang. Alhamdulillah dapat gaji ya. Apaan lu? Nih. Ya, Nyak, kasihnya. Banget segitunya. Kan anak kesayangan gua, emang lu. Oh iya, Nyak. Babe mana sih, Nyak? Dari tadi nggak kelihatan. Babe lagi nagih kontrakan. Tuh, mah ada. Ayo, sama yuk, samperin. Assalamualaikum. Salam. Lu apa kabar lu? Jember-jember amat teman lu. Apa sih, Bang? Udah masuk lu. Ayo mau rapi-rapi dulu deh. Iya, Nyak. Gimana kabar lu? Duduk. Baik, kabar gimana, Mak? Alhamdulillah baik gue. Lu gimana? Alhamdulillah baik juga. Mau acara mau kemana nih kita? Mulai yuk. Ayo. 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 Ayo, kita jalan-jalan ya. Tuh kardus tuh. Ya. Tuh Neng, lu gak nyampe kayak bapak lu. Bagian orang lain mah pada begitu dah. Sekolah yang benar, ngaji yang benar. Udah yuk. Nyampe kemarin nih? Biasa, rapat di kelurahan. Emang apa dipanggil gitu RT? Ngomongin soal remaja zaman sekarang, pada nongkrong. Nah, tuh nih, gua kemarin lihat tuh nih di ujung jalan sono no. Kenapa tuh? Tuh banyak remaja-remaja zaman sekarang tuh, ada orang kampung sebelah nih datang sini, gua ngeri bukan apa, gua ngeri tawuran atau nggak narkoba. Nah, itu yang gua takutin. Kalau gitu kita perketatain nih kampung kita supaya nggak ada narkoba gitu. Dan sampai tuh narkoba masuk kemari. Dan sampai ada anak ini yang tawuran. Udah gimana, ayo kita ngopi aja. Udah, ayo ngopi yuk. Yuk. Capek banget ini ya. Padahal mah tugas kita cuma ngabisin duit doang. Elah, mah enak minta duitnya gampang. Coba nya gue nyari itu bisa banget. Lah iya, kan gua mah anak kesayangan, jadi gampang dibegoin sama gua. Ya, kan jauh beda, bukan baru-baru doang. Karena susah minta duitnya. Ah, udah jam berapa ini ya? Udah malam lagi ya? Anterin gua pulang apa? Takut gue ini. Ntar aja dulu. Ini minumin aja dulu. Apa lagi di sini? Ini minuman enak ini. Ah, kagak ah. Enggak enak. Bahaya Cobain itu yang Kit, mah. gituin. Gak enak bener nih. Seriusan lu? Serius. Mabuk kagak ini? Kagak. Ntar gua pulang joprak. Kok gini sih rasanya? Udah habisin, enak itu. Enak juga ya. Enak. Nih ah, ayo ah nganterin gua pulang. Ayo dah. Puyeng kepala gua. Kira-kira ntar babe lu marah nggak ya? Yaelah kagak, babe gua mah baik, apalagi gua anak kesayangan. Itu gua nganterin lu pulang malam-malam dipotong-potong lagi. Kagak lah, babe gua mah nggak kayak gitu, baik dia mah orangnya. Neng, Apaan sih? anak lu kemana anak lu? Lagi jalan ke mall. Lagi jalan ke mall. Iya, Jalan jam berapa dia? dari siang. Dari siang sampai gini hari belum balik. Namanya juga anak muda. Iya, anak muda terserah lu deh. Lu alam tuh anak lu terus, ntar giliran ngapa-ngapa ya baru udah ngomong sama gua. Bang, Apaan? bagi duit dong. Buat apaan lagi duit? Duit mulu pikiran lu. Gua jalan. Ini lagi kagak betah banget di rumah, gua heran sama lu. Bang, apa sih? Ya udah ntar lu ambil deh tuh duit di tas gua. Panggil Hasim. Sim. Sim. Hasim. Hasim. Masih Sini lu. untuk banget gua ah. Kerjaan lu molor mulu lu. Ngapain aja lu? Tidur. Tidur. Anak gua belum balik jam segini. Urusan gua. Lalu carilah. Gimana sih lu? Tadi katanya cuma ke mall doang kan nyonya? Iya. Bukan masalah ke mall ke doang. Lu cari. Jangan kerjaan lu molor ke garas doang. Ya deh ntar. Jangan ntar sekarang. Sekarang. Di mall mana sih? Tahu. Di mana kek lu cari? Mall praktek kek. Nah, ini dia nih dari tadi kan sama bapak lu no. Bapak lu ngoceh-ngoceh sama gua enak aja lu. Gini hari baru pulang gimana sih lu? Emang dia ngomel-ngomel? Lah ah, udah lu samperin dah sono dah. Pusing gua. Iya dan ntar gua samperin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh bang, anak lu udah gua suruh pulang tuh. Tadi papasan sama gua tuh. Oh, marahin deh tuh. Udah ya, mau merah gua. Ngoceh aja, mantok sono yang jauh. Ya, pulang ya. Oh ya udah iya. Hati-hati lu. Ya, Assalamualaikum. Salam. Sini duduk. Lu dari mana aja sih, Neng? Jalan-jalan lah, kayak anak muda ke mall. Emang babe di rumah mulu. Kayak gitu laguan-laguan lu, hah? Lagu-laguan lu kayak gitu. Jalan-jalan ngabisin duit orang tua mulu lu. Orang mau bantuin mak lu kayak di rumah ngapain kek? Ya lah sekali-kali mah boleh, be. Jalan-jalan. Sekali-sekali apaan lu? Merat mulu gua liatin lu dari kemarin-kemarin lu. Udah masuk, udah malam. Udah malam masuk. Gila, ini orang sukan udah banyak. Udah jual ini, aduh Dea masih. Dea! Iya. Nih, bantuin babe lu nih. Jualin rongsokan. Bantu sekolah biar jadi orang insinyur lu. Amin. Ya, kita jualin yuk. Ci, lu tau kagak Ci, semalam gua dibangunin sama si juragan. Ngapain? Nah itu nyari anaknya, juragan marah-marah pas anaknya ketemu. Itu juragan mau main anaknya. Iya, yang cakep itu lagi Iya. pulang malam-malam. Ya, dianya juga sih. Nah, Padahal iya. suara cakep. Nah, orangnya juga cakep. Beuh, bodinya juga kayak gitar Spanyol. Cici panggilin Ci, gua pengen nyanyi. Alah lu mah. Suaranya cakep banget soalnya. Bentar-bentar. Biar kita bisa joget-joget. Bodoh. Neng. Neng. Iya, Pak. Sini. Apa sih, Pok? Asin. Nih, Ada apaan? nih, lu kan cakep. Iya. Pinter nyanyi. No, ayah juga lagi masak sayur lodeh, no. Wah, kayak judul Kayak lagu. judul lagu tuh. Nah, Kita iya. nyanyiin yuk, Lah, ayo kudu. Joget, joget. Iyalah, nomor satu. nih dengerin. Iya siap bang. Kalau empok pinter masak, Pasti dong. coba denger lantas tebak. Apa sih bang? Same model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Rasa gurih udah tentunya. Mantep kan, mantep. Campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan, baru terima uang lemburan. Asik. Apaan tuh? Buat makan antar sore. Oh iya. Sayurnya lodeh, ikan asin campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Duh abang bisa berabe, besoknya ke rumah gage. Apa sih, kenapa? Bukannya ale so Buat dah, Ci. Buat abang pegawai kecil. Nyonya. Ininya lu dari tadi joget-joget saja. Ini suara anak nyonya asik, gimana nggak mau joget, ay? Iyalah anak sayangan gua. Joget aja. Ayo, lagi joget-joget, lagi nyanyi gimana sih? Mau ganggu aja nih nyanyi. Sini, Ci. Jangan kita yang sini dah. Ya elah. Nyonya duduk nyonya. Be. Apaan sih? Bisik aja lu pada. Sangar banget udah kayak singa. Orang lagi molor di dalam. Molor mulu kerjaan lu. Kerjaan apa kerja pegang sapu? Lu bujangnya. Salah aja sih gue. Ada apaan emang? Tadi gue enak-enak nyanyi pakai pada keluar. Lu nyanyi lu mending enak. Goyang-goyang ah. Nah, enak kagak tahu aja ya, Ci. Suara lu udah kayak paralon kejepit gimana sih lu? Apa Pakai nyanyi-nyanyi aja lu. Lagi mau ngapain sih Neng nyanyi-nyanyi sama dia? Ya bang, sebagai hiburan kita kan lagi suntuk. Kasih tahu. Makanya Ya. tuh. Kita nyanyi-nyanyi aja daripada kita diem-diem. Diem-diem kan bisa jalan gimana sih? Emang lu mau ketularan miskin? Nyanyi sama dia. Segitunya. Iya bang, namanya juga anak muda. Anak muda lu belain aja lu. Alam itu anak lu terus tuh. Udah sana masuk lu. Ngapain? Bersihin rumah ngapain? Lu ngapain? Lu ngepel kayak gitu genteng ngepel tuh. Udah, Ci, berhenti ah. Beh, Apaan? kan kemarin Ayu udah minta duitnya sama Nyak. Terus Sekarang gantian sama Babe. minta duit buat apaan lagi sih, Neng? Ya kan namanya anak muda, Beh. Mau kemana? Ya mau jalan-jalan ke mall. Emang yang kemarin darinya lu habis? Habis lah. Nih gua kasih duit nih. Ayo mana itu? Katanya itu. Ijo lu, ijo ngeliat duit ijo lu. Biru, oren tuh. Oren mata lu buta, suar. Merah. Nih nih. Buat lu jalan. Nih, Neng. Buat lu. Beh, kurang ini. Kurang nih buat temennya. Bego. Tuh, ya. Alhamdulillah. Ngapain? Gaji. Lampu merah ada sono, lampu merah. Udah deh, sono merah teh. Teh. Masih nyonya ya Allah. Masa cuma segini doang bang? Ya Allah, Neng, mau kurang apa, Neng? Kurang lah. Allah, gua sih heran habis aja duit gua dah. Ini, sekarang setengah dah. Ya udah, sono. Beh, ayo pamit ya, mau jalan Tapi dulu. jangan lama-lama Neng. Iya, Nyak. Jangan pulang malam-malam lagi lo. Waalaikumsalam. Ya udah dah, sono dah, masuk dah. Duta, empok lu kemana sih udah 3 hari nggak pulang-pulang? Nah, nggak tahu. Gimana ya udah 3 hari nggak pulang-pulang? Jangan-jangan dia culik lagi ya? Iya diculik sama maling kali ya? Iya kali ya. Tak, dagangan jangan dimakan mulu. Emang apa sih, Nyak? Cuma sekilo gitu doang. Nanti habis, nggak ada lagi buat dagang. Ini malah udah mau hujan lagi, kemana ya? Deh mana belum mandi. Bau banget itu jari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih lu? Berdua. Nah, namanya anak 3 hari nggak pulang-pulang lu. Dari mana? Jalan-jalan kan. Ini juga baju lu kemana? Ayo buang. Udah kayak orang kaya lu dibuang-buang baju. Kan ini mau ikutin zaman sekarang ya, zaman modern. Duitnya dari mana? Kemarin minta. Habisnya, kalau jalan-jalan. Ya, habis di dagangan aja nggak laku. Bergaul boleh. Kan ini kita duit aja nggak ada. Waalaikumsalam. Kok ada Ucup apa Gita? Ada. Udah baru pulang. Lu baru pulang gini hari? Mana aja lu? Kita cabut lagi yuk. Ayo. Mau ke mall lagi. Ayo. Lu mau pada kemana sih? Baru balik juga tuh. Main lagi lah. Sampai anak mudanya jalan-jalannya. Saya apa? Pamit ya, Pak. Pada batu banget. Hat dah. Mana duit habis, lapar banget ini penjajan. Mau tau nggak? Cari duit tanpa minta sama orang tua. Gimana tuh caranya? Ini gue punya barang, lu jual-jualin ke bocah-bocah sekolah. Barang apaan tuh? Ini ada nih obat. Ini barang kecil, untungnya kita bisa gede banget, bisa beli mobil. Ah, tapi ngeri ini mah, ntar kalau ketahuan kita masih bisa dibawa di sama polisi ini. Ya kagak, santai aja sih. Yang penting kita dapet duit, jalan-jalan. Juga sih, emang kita lagi pada butuh ini. Wah, pada ngapain lu? Wah, jangan lupa nongkrong aja, ini juga lagi. Cewek berdua nongkrong malam-malam gini. Ngapain lu? Nongkrong, Pak. Siapa nih ini? Biasa, Pak. Jum. Wah, ini sehari ini sih, buang. Tuh, berpusat tuh. Wah, lu udah nggak bener lu. Ayo, ikut. Gua kasih RT lu. Wah. Obat. Wah. Bawa. Lu gimana sih jadi anak muda zaman sekarang lu? Banyak kerja lu. Ayam-ayam dikasih ceker bisa nyari makan sendiri. Lalu masih minta duit sama emak. Fisik lu masih ada, otak lu masih ada. Gak mau kerja, maunya nongkrong terus. Gimana sih lu? Ya bang, masih muda ini. Kamu muda. Kalau nongkrong untuk ngaji tuh bener itu. Nah ini lu, apa nih sehari? Ini obat tramadol, di X. Mau jadi apa? Nah, lu anak siapa lu? Anak Pak Indun, Bang. Nah, kalau ini nih? Anak Haji dulu, Bang. Nah, kalau lu? Sama anaknya Pak Indun juga. Nah, kebetulan gini nih, RT lagi di rumah Haji dulu. Udah kita bawa aja ke rumah Haji dulu. Jangan, Bang. Ikut. Ya, jangan lawan lu. Lawan dulu. Ji. Wan. Kopi gua mana? Dari tadi gua duduk kemari, kopi kagak datang. Apaan juga? Sim. Kagak disediain gua. Sim. Bikinin kopi kek, teh kek, apaan kek, air kobokan kek bawain. Ini kucing. Ini RT nih, awas nih. Berisik banget dah lu ah. Banyak banget. Berisik gitu. Nih, terus adanya ada gua bikinin. Bener nih namanya peduli sama gua. Tumben ada pikirannya. Udah digaji. Oh. Dah, ngantuk. Mantok yang jauh sana. Sama begini juga, Ji. Apaan tuh, Teh? Di kampung kita nih, Ji. Kenakalan remaja lagi merebak. Emang banyak banget, Teh. Iya. Yang pada badung-badung soalnya. Lah iya. Lah Badung mah Jawa Barat. Bandung itu. Jadi terus begini, Ji. Kenakalan remaja sudah mulai menyebar di kampung kita. Iya, kita mesti waspada nih, Teh, sama anak-anak kampung sini, Teh. Lah iya, utamanya anak lu juga, Ji, perawan tuh ya. Nah, makanya itu gue yang gua khawatirin, Teh. Iya, yang mudah-mudahan aja sih. Nah, makanya yang penting nih pencegahan nih. Lalu juga harus ngedidik anak yang benar. Iya, emaknya sih ngalem mulu, gua heran. Apa kalau habis kalau gua kagak kasih juga, emaknya kagak dikasih jatah gua. Kita udah jadi biarin aja dah. Gua ikutin aja ntar juga ada waktunya tuh anak. Yang penting mana anakku bisa jadi benernya. Terus gimana tuh soal Hansip 2 tuh? Tapi urusan. Ini dia lagi keliling-keliling nih, makanya gue nyuruh dia nih buat kontrol nih kampung. Biar kagak ada celah masuk. Ya, untuk kenakalan remaja-remaja tuh. Itu soalnya paling generasi kita, Ji. Iya. Jangan sampai generasi kita hancur. Bener tuh, Teh. Ya, nggak apalagi gara-gara narkoba, nah, kan, dan sejenisnya gitu. Nah, mabokan dah tuh ya kan, gitu kata kebir, haram. Teh. Lah, kenapa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sip. Kenapa sih? Kenapa? Ada apaan sih? Ini gue tadi gue liat dia nongkrong, pada kagak bener dia nih pada nih. No, Teh. Pada ngapain? Tuh, ngobat, Teh. Waduh, minum nih, Teh. Ternyata dugaan gue bener. Anak kampung sini juga kena, Ji. Parah, kan gue bilang, Teh, tadi, Teh. Lah ini bukan anak lu, Ji. Lu apa-apaan sih, Neng? Maksud lu kayak gini, eh? Tongkrongan lu apaan jadi kagak bener? Ji, baru gua tadi bilangin sama lu. Udah, kagak usah. Situ lu tongkrong sama temen-temen lu deh. Jongkok. Rasain dah tuh Ancemon. Ji, apaan? Gara-gara apa nih, Ji? Lu ngalamin anak lu terus. Ada apa sih nih rame-rame? Lu lihat tuh anak lu tuh, gara-gara ginian tuh. Tongkrongan ginian tuh. Lu alam dah tuh anak lu tuh. Lu ngapain, Neng, minum ginian, Neng? Kuasa lu, Ji. Ji, duit boleh lu punya. Yeah. Anak lu urusin, Ji. Gua kurang ngurusin apaan sih, Teh? Lu kasih tahu caranya jerih payah tuh gimana nyari duit biar kagak berpoya-poya kayak begini. Emang anaknya susah, badung diaturnya. Lah yang ini anak siapa? Poindun yang tukang gado-gado. Ini? Poindun, Pak RT. Oh, lu ada abang? Ya. Oh, tuh Ji, kampung kita udah kemasukan Ji. Ini gimana caranya nih? Nah, emang lu begaul di mana sih? Gua heran lu pada kayak gini. Makanya Ji, gua kasih tau sama lu Ji nih. Gua kasih tahu sekali lagi, gua wanti-wanti nih. Enggak. Nih besok lu nih, lu kudu rawat anak lu jangan sampai main-main kayak beginian lagi nih. Yang paling penting mah tahu agama Ji. Iya. Duit nih, lu banyak juga percuma Ji kalau anak lu nggak tahu agama. Nih juga lagian anak Kapo Indun. Ya. Kalau udah tua miskin jangan pakai belagu-belagu. Lah dari kemarin Teh minta duit sama emaknya juga ngalamin mulu, gua sih heran. Lu rasain deh tuh anak lu tuh. Lu urusin, gua nggak mau urusan deh, terserah lu deh. Lu mau kemana kek, lu mau taruh panti kek, terserah deh, bodo amat gua deh. Udah capek gua ngurusin anak kayak gini. Sip, sekarang lu panggil Mpo Indun. Ya, anak-anak ada nih. Iya, gua panggil dulu. Tanggung jawab dia bilangin. Ada apaan sih tuh? Pengen tahu urusan aja lu. Bebenah lu dalam. Po, lihat tuh, Po. Po Indun. Iya, Pak RT. Lu liatin tuh Po Indun. Anak lu 2 biji nih main-mainan beginian nih. Minum-minuman keras sama memakai obat-obatan terlarang. Emang kagak lu ajarin? Jadi kasih tahu Pak RT, bergaul boleh tapi nggak ngerti agama. Tuh kan anak lu emang pada bader semua. Susah emang pada. Ji, Udah dibilangin. Apa Teh? Begini Ji. Nah, makanya Ji, kita nih sebagai orang tua nih Ji. Yeah. Dan juga nih pokoknya gue juga pesan sama Hansip, tolong nih lagi masa-masa kayak gini tolong lo kontrol semua nih ya, jangan sampai ada kayak gini lagi. Siap. Ya. Siap. Dan juga Ji, pesan buat kita juga Ji. Yeah. Kalau jalan nih jangan terlalu dongak. Ntar lu kesandung. Iya, bener Teh. Iya enggak? Yeah. Kalau jalan jangan terlalu nunduk. Ntar lu ketabrak tiang. Nah, bener. Nah, kalau masalah begini Ji, cuman agama Ji yang bisa nyelamatin kita. Udah. Iya enggak? Iya. Kalau anak-anak kita pada nongkrong di majelis taklim, majelis burda dan yang lainnya kan lebih enak Ji. Iya, bener. Ya, pokoknya Ji, kita harus tanemin agama dalam keluarga kita. Iya, bener Teh. Boleh juga ya. Makasih Teh ya. Oke, semuanya ya, pokoknya ini gue balikin lagi ke lu semua ya. Pokoknya dididik lagi gimana caranya biar benar. Mudah-mudahan besok pada bisa pada benar semuanya. Iya. Ya nggak Ji. Udah Ji, gue balik ya. Sip, biarin kita saranin sama orang tuanya. Kita ya. Makasih ya. Ya. Sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa.